ni iki majambo avunaguye. Ni isosiyete y'ihinguriro yiyemeje gukora umwanya tubora. Iryo hinguriro rikaba rikorera muri quartier industrielle muri zone Ngagara. Iryo hinguriro ryiyemeje kuzana amamashini n'impapuro bakoreshamo tumwanya tubora tutonona isi, tutonona n'ibidukikije kandi bitonona n'amagara y'abantu. Ku bijyanye na kapasite ya Environmental Protectors Group cyangwa ubushobozi bufise, kugeza ubu Environmental Protectors Group umunango iraproduza toni 1000 par trimestre. Turavye imashini dufise turabona na production tugeze, turabona ko ubu itoni 100 par trimestre y'utumwanya tubora dushobora kuziproduza, tugaca tubona ko toni 5,500 zoshoboka ko ziproduza ku mwaka kugira abenegihugu bose bashobore kuronka ibitekerezo bibora. Naho byose twabigeze ko tukagira aho tuzana amamashini, tukagira aho tutangura na production, hariho utubazo intambara twagiye duhura nazo, byaratugoye kuronka amafaranga y'agaciro y'amadevize. Iyindi ntambara twagize gukora ibyo bintu nko gukora matière première, gukoresha gukoramo ibyo produit fini umwanya ubora, nuko zose ziva hanze. Zimaze kuba ziva hanze zizatimbye akoro hari igihe ziteba. Na COVID-19 yaratumye nawe nyine tugira rutare muri production, nabyo twabizaja gukora kuri production, twifuza ko Mungu twoba tugeze ko ego turashaka kandi niyo ntumbero yacu yuko twikwiza umwimbu kugira umunyagihugu wese wo mu Burundi ari hafi cyangwa ari kure azoshobore kuronka ibitekerezo tubura kandi mu giciro gishimishije cyane. Turafise imigambi y'uko production zoba nini hamwe n'ibihugu bibanyi navyo nyene bishikirwa vuba cyane. Turazana amamashini azoshobora gufasha gukora utwo tumwanya tugatekera ibyo biseseka nawe macupa mu migambi dufise kandi vuba icy'amahoro ibyo birimo. Urakoze cyane kumvira.